Yuh nuh want it fi live wid. Ooh. No, no, look, Derek. Gone and nuh come back. Yuh nuh see. Man look fi it. Nah find dat. Sarina, wah dat inna yuh hand? Mi carry dis, dat seh rain a fall fi cover over mi. No, mi hair fi wet, mi hairstyle fi wet. Oh, yuh nuh wash up yuh hairstyle? Mi seh rain a fall, mi tek dis and cover over. Oh. Yuh a keep show tonight? No, mi nah keep no show. Yuh remember when mi always carry food come gi yuh? Yes. Alright, yuh seh it start from. Alright, that's where it start from? Yeah. Mi ask di people dem fi donation. Oh. To buy food. Yes. To give out. No. Yeah. Yes. Yuh nuh give out yet. No, yuh don't get paid. Fergie nuh easy, yuh know. Yuh don't get paid. Oh, yeah. When di burial over, di people dem full up di seat, is a good thing. So mi dog turn round and seh, "Mi nuh sit down deh so. Nuh sit down deh so." A so dem a tell yuh? Mi nah go nowhere pon no bus, charter bus wid nobody again. Cause dem nuh want mi fi get no seat. Yeah. Every one a dem come weh before di time come tek up seat inna di bus. All who never come pon di bus, gone pon bus. Lord Jesus, dem terrible prospect, nigga dem. Dem terrible, yuh see? Couldn't get nowhere fi sit down. So yuh go, man, a di rush, too much people. Dem want one next bus. One another bus deh, but dem seh a private bus. Oh. A bus it pack, but dem seh a private, nah carry nobody. Okay. So unu did come down alright though? Yeah, man. Unu come down pon? Mi have a vehicle. But my vehicle is full. Okay. Very good though. Enough people. Yes. Yes, mi glad seh Sharon put down, seh everything alright. I hope nobody is not dead inna di family fi she come out back. Real. Dat mi a pray God for. Yes, sir. My people dem, mi people dem tan bad, Lord God. And mi sister seh, and mi cousin seh, mi fi get, mi fi come pon di bus. And how dem a gwaan, Lord have mercy, like wild hooligan. People dem a seh hi to yuh, hi to yuh people. Yeah, mi nah go nowhere wid dem, di kind a people dem pon di live a seh hi to yuh. Dem a seh hi to yuh. Dem a seh hi, dem know mi. But who dem deh pon di ship here? Well, people dem a seh hi to mi. Huh? Him seh di people dem a seh hi to mi. Yeah, man. Everybody pon here know yuh, yuh know. Yeah? Yeah. So dem still here. Dem still love mi. Yeah. Okay, okay. Fergie a laugh. Dem still love yuh, man. So wah dem a go send fi mi? Wah dem a go send fi yuh? Well, we a come together fi T-Nation, good morning. Good morning, everyone. Good morning. Good morning. Yeah, it's that time again. Morning. We'll come together and feed we elder dem and the less fortunate. So today we are running the marathon for the food drive. All right. We are running from now until Sunday, so we can go deal with Monday. So Monday we step out fresh. We know seh we cover ground. Monday no Heroes. Monday a holiday. No Heroes, Heroes Day. Monday holiday. Look so, yuh know. We know we nah go open. Yes, so mi a tell yuh seh dem seh Monday come a Heroes Day, Fergie. We have to do it Saturday then. Yeah, we have to do it Saturday. We have to do it Saturday. Yeah, mi a tell yuh. Buy, no, buy the things dem Saturday. Saturday and do it Monday. So people can get something. That's why. Yes, and that better to pon the Yeah, yeah, more people, right, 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 right. Reach more people. So mi a make yuh know. Yeah. Makes sense. All right. So T-Nation running the marathon for the Nation food drive. All right, we want to do it Monday. We a purchase the things dem Saturday. So, so Dorothy deh. Oh, Dorothy. Yeah, Dorothy, right. Mi nuh know her. Yeah, she know yuh, though. She always a send something. Yeah. Why she love mi? She know seh mi need her. Yeah. Yeah, man. Dorothy White. She know mi, but mi nuh remember she. Buy up him bike. What's up? What's up? That's funny, you see? Go lie down. Go lie down. Lie down there. Yes, T Nation. So, normally, when we get barrel, we take out everything and mi show off what mi supermarket. Mi nah no supermarket this morning. This a di only thing mi have can start it. This is what left back from di dead yard. Mi give her one out of it yesterday. So this, yeah. Di amount of people link mi seh no. Yeah, give mi one, yuh know, fi make mi food. Yuh know, no. No, mi nuh shame fi tell yuh. Mi know. Oh, thanks. Why yuh fi shame fi tell mi? I will respond to you. Will you? Okay. Yeah. Okay. Yes, yuh know, not eat mi food, that's what I'm saying. It can wait. Children, yeah, you should. 3, 6, 9, and 1, 10. So we have 10 bully beef, corned beef. We have 10 corned beef. Yeah, this left back from di dead yard weh Mama Tutu bring. So mi a put this towards it as my donation. Alright. Yuh alright, sir? Mm-hmm. Yuh alright? Rice? Mm-hmm. Okay. Yeah, rice the way yuh did give me the time. Yuh know done. Yuh know done? Oh, yeah, sir. I love that. After we call yuh, show yuh seh. Yeah, when people drop money, I show them it. Yeah. But so we got to take it up and go. Okay. Yeah, so we got to take it up and go. Yes. And mi call already, I show him seh fi money deh. And finally, that one dem take it, yuh know. Yes, yes, yes. That water. The water. Herbie have to make somebody cut one gutter fi di water run down so. Mi seh, if yuh don't want mi live, river. Yeah. Enough water. Round a, mi have to take off di round a VIP? Yes. VIP, round di VIP. Mi nuh reach deh so. Mi know, but round a dat area. Yes. Yeah. Plenty water, yuh know. Yeah, we know seh di water run aside di kind of area. Yes, I don't know where I go manage it. That's why di little time we go sit down deh, water stick round di house, then it go and trench it up round deh. Then it soak pon di house inside. Like mi seh, di side a farm fi farm yet. Yeah. Never happen. Water beat deh so, never happen. Yeah, yeah, yeah. Mi want mi house fi put up pon di right. Put di man get it up at di right. Yeah, boy. Yuh know seh I sit down at dat next place, water place. Yeah. Your pen drop? Yeah. Look so. Or maybe you put it somewhere. Oh, wait. I know how to drop. I know how to drop. But I mean inside it drop, man. I inside it drop. Yuh nuh drop out deh. Yuh have to look inside. Wow. We need to get back di channel fi water grow. Yuh have to go mix, yuh have to go make somebody cut di trench, make di water run. You need to dig a deeper hole. When di sun dry up, yuh know, early. Yeah. Di same down weh di water run and rest pon di house. Rest pon di house back. Pon di house back? Pon di side, yes. It go and trench. Now di grass burn down so di water nuh know weh fi run out, yuh understand? I mean, I seh, pon di road alone, di water deh? Must be got water inna weh mi live, yuh know, sometimes it can come out. Smooth, clear, smooth, clear, smooth place, yuh know? Up in front. Yeah, yeah, find di right one up deh. So how about di food fi di poor house? No, yuh know, some people, dem seh once somebody get already, And di man dem a bill, but mi fi wait, mi fi wait. Because JP deh pon di likkle carry and ting, so mi must haffi get it early. Wow. Dat must haffi get. And how long yuh a wait? Di food fi di poor house dem room big, yuh know. Yuh ever see dem? Yeah. Dem big. Mi nuh know dat, mi nuh know fi when election mi a go get it. So how long now yuh apply fi it? From about inna last year. Oh. But some a di people dem go in before mi. Oh. But still, it a good while, because mi a tell mi use over it when mi seh, mi a go get it, mi fi wait, mi soon get it, soon get it. Sure. Yes, so it tek long, yuh know. So mi nuh know if a January or next year, but mi a wait. Yuh nuh fi worry yuhself bout it, yuh know. Yeah? Yuh nuh fi worry yuhself bout it. God a bring it come to yuh, nuh worry yuhself. Yuh know, government sitten deh, sitten deh tek long, Herbie. But mi must haffi get dem. Maybe if dem see nothing else put up deh, dem nah go waan, dem nah waan give it. Dem come government. But mi a seh, mi a seh, if a mi, if a we haffi go find block and cement, mi nuh go. Why, when dem a build di house? No, sir, dem, yeah, dem a find everything. Oh, I think a yuh haffi build di foundation. A mi? Mi nuh sure, mi nuh know it though. No, man, I think a dem build everything. A we haffi go build, fi go put di block dem deh? Eh? Even di same house up so, up a Coke Mine weh Jersey Nurse fix up fi di man deh. Dem have a foundation weh dem do, yuh know. Weh dem seh a di Food fi di Poor people tell dem seh fi start up di foundation. Oh, and then dem come put di house pon it. Oh, okay, so we haffi go, and we haffi go. Mi nuh sure. Mi nah go tell yuh dat. I nuh know dat. Yuh go start worry yuhself. Mi nuh know, mi haffi go ask Lele because him send and him carry dem in, carry di letter dem. Yuh understand, Herbie? Yeah. And she carry dem in. And mi a see him already and all. Him can't talk to mi deh so. Who dat? Dero! Yeah, hello. Di sound so. Dero, memba Blondie soon come. No oil. Yeah. Yeah, there is everybody. Yuh nuh want him fi live wid. Who? Mi nah look Derek. Mi nah look Derek, yuh know. Yes, sir. Yeah. What's up? Yuh know yuh have one fridge and yuh nuh have no light. Yeah? How long now yuh nuh have no light inna yuh place deh? Long, long years. So, lamp yuh use at night time? Mm-hmm, kerosene and light. So kerosene oil still sell? Yes. Yes, kerosene oil still sell. How yuh get kerosene oil fi buy? Out a container, wear on her back and it sell a bit. Yuh know when yuh a go down, when yuh pass a go down, yuh pass di likkle bridge deh. Oh, oh. Yes, one lady sell kerosene oil. Okay. Yeah. How much, how dem sell kerosene oil now? A long time now. I think now seh there's something still use. Quarter fi 570. Kerosene oil raise. It raise, yuh know, everything gone up, gone up, everything. Everything. Everything raise up. Yuh know, government raise up di sitting deh so. Lord Jesus, so we have to go live without. Alright, so mi never write down 30. What is it? Read and make dem drop.